Vamos a refrescarnos, mira. Uf, ya que no se puede comer nada, ahora hay que comer hasta mango, hay día que no me gustaba, ¿ah? Papi, qué cochino. Mira, no tenemos más nada que hacer, si no es comer cosas heladas, mira, ¿ves? ¿Qué más podemos hacer, mano? Mira, refrescar con hielo, mira, ¿ves? Hielo, puro hielito en la nevera, mira, refrescar, mira, Yo no lo hacía porque me doy mira, puro hielito, mano. A ver, ¿qué más podemos hacer? Ah, también tenemos juguito de manguito también, mira, para refrescar, mira, juguito, ay, ay. No, no se está. Ah, oh, vale, mira, ¿ves? Puro hielito, todo puro hielo, congeladito, mira, ¿ves? Una cosita congeladita, mira, el hielo. Papi, papi, no Ah, te mira, mira, el hielo, ¿ves? La nevera, hay que echarse hasta el hielo, la nevera, tanta calor que hace. Uf, mira, ¿ves? Mira, uf, ya. Podemos hacer refrescarlo dentro de la nevera.